Arandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. We're reading chapter number 61, Krishna's Genealogy. And we're hearing about Krishna's different family members, the different children from each of his wives. เราอ่านจากหนังสือพระกฤษณะนะคะบทที่61ชื่อบทว่าตารางวงวานของราชวงศ์กฤษณา So it was described how Krishna had one son, Prajumna, and his grandson Aniruddha, when he got married to Rukmi's granddaughter. ตรงนี้ก็ได้อธิบายบอกว่าอนิรุดาเนี่ยเป็นหลานของกฤษณาเนี่ยแต่งงานกับรูดาAniruddha married Rukmi's แต่งงานกับรุกมีลูกของรุกมี and previously already Prajumna, who was the father of Aniruddha, Prajumna had married Rukmavati, who was the daughter of Rukmi. แต่ตอนแรกเนี่ยประดุมนาเนี่ยก็เข้าพิธีสมรสกับรุกมาวาติงงกับRukmavati was the daughter of Rukmi. รุกมาวาตีเนี่ยเป็นลูกสาวของรุกมี And she got married to Prajumna. ก็คือรุกมาวาตีเนี่ยแต่งงานกับประดุมนา And then Prajumna's son Aniruddha, he got married to the granddaughter. The granddaughter's name was Rochana. แล้วก็ลูกของประดุมนาเนี่ยที่ชื่ออนิรุดาเนี่ยเข้าพิธีแต่งงานกับโรจนะ So when Maharaj Parikshit heard this, he was surprised and he asked Sukadeva Goswami to explain how they could get married like that, because Rukmi was the enemy of Krishna. แล้วพอมหาราชปริชิตเนี่ยก็เลยเกิดความสงสัยว่าเกิดการสมรสแบบนี้ได้ยังไงเพราะว่ารุกมีเนี่ยเป็นเหมือนกับศัตรูของกฤษณา Rukmi hated Krishna because remember when Krishna kidnapped Rukmini, who was the sister of Rukmi, Rukmi was very angry. แล้วก็ตอนที่กฤษณาลักพาตัวรุกมินีเนี่ยตอนนั้นรุกมีคือมีความโมโหมาก And at that time there was a fight. Krishna had cut off the hair of Rukmi and disfigured him. ก็คือตอนนั้นมีการต่อสู้กันแล้วก็มีการตัดศีรษะของรุกมีตัดแบบว่าทำให้เสียทรงทำให้รุกมีเนี่ยเสียทรงน่ารักอาย He didn't kill him because he'd married. He's taking Rukmini for his wife, so he didn't kill her brother.
แต่ไม่ได้ทำการสังหารไม่ได้ฆ่าไปแต่แค่เพราะว่ากำลังแต่งงานกับน้องสาวอยู่ก็เลยแบบไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าพี่ชาย But he cut off his hair and he humiliated him. ก็คือมีการตัดผมแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยอับอาย So Rukmi was an enemy of Krishna. รุกมีเนี่ยเป็นศัตรูของกฤษณา But so when Maharaj Parikshit heard how the son and the grandson of Krishna got married to Rukmi's daughter and granddaughter, he was surprised. เพราะฉะนั้นแล้วทำให้ปริชิตมหาราชรู้สึกแปลกใจตอนที่รู้ว่าหลานของกฤษณาเนี่ยแต่งงานกับลูกของรุกมีเนี่ยได้ยังไง So Sukadeva Goswami is explaining how it happened that they got married like that. แต่สุกเดวโกสามีก็จะอธิบายต่อว่าเกิดการแต่งงานแบบนั้นขึ้นได้อย่างไร He said Prajumna was the eldest son of Krishna. บอกว่าพระดุมนาเนี่ยเป็นลูกชายคนโตของกฤษณา And he was born from Rukmini. Rukmini was the first wife of Krishna. แล้วก็เกิดจากมารดาที่ชื่อว่ารุกมินีเป็นภรรยาเอกของกฤษณา And Prajumna was actually Cupid. He was the god, Cupid, the god of love. And so he was very handsome and very attractive. แต่พระดุมนาเนี่ยเป็นเทพเจ้าเป็นเหมือนกรรมเทพเพราะฉะนั้นมีความสง่างามมาก So it happened that Rukmi had a daughter named Rukmavati. And she was to pick her husband. And all the kings came and she was to pick out which man she wanted to marry. แต่ก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีลูกสาวที่ชื่อว่ารุกมาวาตีเนี่ยซึ่งเป็นลูกสาวของรุกมีเนี่ยเขาก็กำลังเข้าพิธีสมรสอยู่ก็กำลังดูอยู่ว่าจะสมรสกับใคร So when she saw Prajumna, because he was Cupid, he was so good looking, she could not resist him. She immediately chose him to be her husband. แต่หลังจากที่เขาได้เห็นพระดุมนาเนี่ยเขาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยด้วยความสง่างามของพระดุมนาเป็นอย่างมากเขาก็เลยเลือกพระดุม And she put the garland around Prajumna, in the indication that he is now my husband. แล้วนางก็ให้พวงมาลัยกับพระดุมนาแล้วก็ประกาศว่าตอนนี้เนี่ยเป็นสามีของนาง So when she did that, then all of the other kings got angry and there was a bit of a fight. และหลังจากที่นางได้เลือกเช่นนั้นไปเนี่ยคนอื่นก็กษัตริย์องค์อื่นที่มาร่วมงานก็รู้สึกไม่พอใจแล้วก็เกิดการต่อสู้กัน But Prajumna came out, he won. He defeated everyone and he took Rukmavati for his wife. แต่พระดุมนาเนี่ยก็ต่อสู้กับทุกคนจนชนะแล้วก็ได้รุกมาวาตีเป็นภรรยา And Rukmi, who was the father, he agreed. I said, yeah, all right, now so my daughter will be your wife. แล้วก็รุกมีเนี่ยก็ตอนบุคคลคนที่เป็นพ่อเนี่ยก็ไม่ได้ติดอะไรบอกว่าโอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวลูกสาวของฉันก็จะเป็นภรรยาของเธอ But in Rukmi's heart, there was always this hatred of Krishna, that Krishna had insulted him, because Krishna had kidnapped his sister, Rukmini. แต่ว่าในใจของรุกมีเนี่ยก็ยังมีความแค้นอยู่ว่าที่กฤษณาเนี่ยสบประมาทเขาแล้วก็ลักพาตัวน้องสาวไป But Rukmi, he loved his sister, he loved Rukmini very much. So when his daughter got married to Rukmini's son, he had to agree. แต่ว่าก็มีความรักน้องสาวเป็นอย่างยิ่งก็เลยสุดท้ายเมื่อลูกมาแต่งงานกันเนี่ยเขาก็เลยต้องยอมรับไป So in this way, Prajumna became the son-in-law of Rukmi, but he was also the nephew of Rukmi. ในลักษณะนี้เนี่ยพระดุมนาก็เลยกลายเป็นลูกเขยของรุกมีแต่ว่าความจริงแล้วมีศักดิ์เป็นหลานด้วย Because he married Rukmi's daughter, and he was also the son of Rukmini, who was the sister of Rukmi. ก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นมีศักดิ์ก็คือ
แต่งงานกับลูกของอานั่นเอง So Rukmini was married to Krishna, and they had 10 sons, and they had one beautiful daughter. รุกมินีเนี่ยแต่งงานกับกฤษณาแล้วก็มีลูกชาย10 คนแล้วก็มีลูกสาว1 คน And the daughter had very big eyes, and she got married to Kritavarma's son, whose name was Bali. แล้วก็ลูกสาวเนี่ยเป็นผู้ที่มีดวงตาที่โตมากแล้วก็ได้เข้าพิธีสมรสกับกิรตาวารมที่มีชื่อว่า Kritavarma. กริตาวารม Yeah. So although Rukmi was an enemy of Krishna, he had a lot of love for his sister Rukmini. ถึงแม้ว่ารุกมีเนี่ยจะเป็นศัตรูที่แท้จริงของกฤษณาแต่เขามีความรักต่อน้องสาวเป็นอย่างมาก And he always wanted to please his sister in every way. แล้วก็อยากจะทำให้น้องสาวเนี่ยมีความสุข So when Rukmini's grandson was Aniruddha. Aniruddha was the son of Pradyumna. So when Aniruddha was to be married, at that time Rukmi offered his granddaughter to Aniruddha. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยอนิรุดาเนี่ยเป็นหลานของรุกมินีเนี่ยก็จะสมรสแล้วก็รุกมิเนี่ยก็จึงแบบว่าเสนอหลานสาวคนโตเนี่ยให้ So the daughter of Rukmi, the granddaughter of Rukmi was named Rochana. แล้วก็หลานสาวของรุกมิเนี่ยชื่อว่าโรจนา Rochana, yeah. So she was offered to Aniruddha. แล้วเขาเนี่ยก็ได้แบบว่าถวายให้กับอนิรุทธ So in the Vedic culture, it's not proper for cousins to get married. ตามหลักของพระเวทแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยสมควรที่พวกญาติกันเนี่ยจะมาแบบแต่งงานกันญาติที่ใกล้ชิดกันขนาดนี้แต่งงานกัน But to please Rukmi offered his daughter. แต่ว่าเพื่อให้รุกมินีเนี่ยดีใจรุกมีก็เลยเสนอลูกสาวของตนเองให้ He offered his daughter, and then he offered his granddaughter to the son and the grandson of Krishna. ให้ลูกสาวด้วยแล้วก็หลานสาวแด่ลูกชายและหลานชายของกฤษณา So in this way, they arranged for the marriage of Aniruddha with Rochana. และจากการเจรจาเช่นนี้เนี่ยก็จัดพิธีแต่งงานให้กับอนิรุดาและก็โรจนา So when they arranged for the marriage, it was a big marriage, and a big party came all the way from Dwarka. They came all the way from Dwarka. They brought Aniruddha, and they all came from Dwarka. ก็มีการมาจากดวารกากันใหญ่เลยก็มีการมีขบวนสมรสเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ก็มาจากดวารกากันจัดมา And they came all the way to the place called Bojakata. แล้วก็มาก็เดินทางกันมาถึงที่เรียกว่าโบจักคาชา Rukmi had made a town there. He'd come there after Krishna kidnapped Rukmini. Then Rukmi had come there and he lived there. แต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ท่านมาที่เมืองรุกมีแล้วเนี่ยก็พวกรุกมีเนี่ยก็ได้อพยพไปแล้วก็ให้พวกลูกสาวเนี่ยก็มาอยู่ที่นั่น So when the marriage party came, in charge, the head of the marriage party was Lord Krishna himself, because he was the grandfather of the groom. The groom was Aniruddha, Lord Krishna is the grandfather, so he came with them all, and Lord Balaram also came. และขบวนสมรสในครั้งนี้เนี่ยก็นำโดยเสด็จปู่กฤษณาซึ่งถือว่าเป็นเสด็จปู่ของอนิรุทธะและก็มีพระองค์เจ้าบาลารามด้วย And they also came with Krishna's first wife, Rukmini.
แล้วก็เดินทางมาคู่กับภรรยาคนแรกของกฤษณะคือรุกมิณี And Krishna's oldest son, Pradyumna, also came. แล้วก็ประดุมนะก็คือลูกชายคนโตที่สุดของกฤษณะก็มาด้วย And Jambavati's son, Samba, he also came. แล้วก็ลูกของจัมบวตีที่ชื่อว่าซัมบาเขาก็มาด้วย And there were many other relatives and family members. แล้วก็มีญาติแล้วก็สมาชิกในครอบครัวเนี่ยอีกเยอะแยะมากมาย So they all came to this town of Bojakata, and then the marriage was performed very nicely, very peacefully. ก็เดินทางมาถึงเมืองที่ชื่อว่าบูจาคาตาแล้วก็ได้เริ่มทำพิธีสมรสอย่างสงบแล้วก็อย่างเรียบร้อย So Rukmi had also invited some of his friends, and one of his friends was the king of Kalinga. แล้วรุกมีก็มาได้เชิญเพื่อนมาร่วมงานด้วยแล้วก็กษัตริย์ที่เขาเชิญมาร่วมงานเป็นกษัตริย์แห่งคาลิงกา So this king of Kalinga, he told Rukmi, he told him that he should try to play, he should challenge Balaram to a game of dice. แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เขาก็ได้ให้คำแนะนำในให้กับรุกมีบอกว่าให้เล่นหมากรุกพนันกับบาลารามเพื่อที่จะเอาชนะ He told him that this Balaram, he doesn't know how to play chess. You'll easily beat him. เขาเนี่ยบอกว่าบาลารามเนี่ยเล่นหมากรุกไม่เป็นเนี่ยเธอจะชนะเขาแน่ So he said, you can bet with him, you can gamble with him, and you can win, you can take all of his wealth. แล้วบอกว่าเนี่ยพนันกับเขาได้เลยแล้วเธอก็สามารถแบบว่าเอาสมบัติของเขามาได้ So it's common among Kshatriya kings that they like to gamble. มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เรื่องทั่วไปในหมู่กษัตริย์ที่เขาเนี่ยสามารถเล่นการพนันได้แบบท้าให้เล่นการพนันได้ Sometimes they'll gamble when they play chess, sometimes they gamble when they throw dice. เขาจะมีการพนันก็คือบางครั้งเนี่ยก็จะมาเล่นหมากรุกบางครั้งก็จะทอดลูกเต่า So if somebody challenges a Kshatriya to a game, either of chess or the dice, then the Kshatriya cannot refuse the challenge. แล้วถ้าเกิดว่ามีการหากว่าโดนท้าให้มาเล่นการพนันหมากรุกเนี่ยแล้วกษัตริย์เนี่ยไม่ปฏิเสธ So this king of Kalinga, he knew that Lord Balaram was not very expert at playing chess. กษัตริย์ของคาลิงกาเนี่ยคือเขารู้ว่าบาลารามเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่ชำนาญในการเล่นหมากรุก So the idea was that if Rukmi challenged them to a game of dice or chess, he could get revenge against the family of Krishna. เพราะว่าเขาก็รู้เรื่องนี้ดีแล้วเขาเนี่ยก็รู้ว่าถ้าเกิดว่าในการแข่งขันครั้งนี้ถ้ารุกมีเนี่ยชนะก็จะสามารถแก้แค้นราชวงศ์ของกฤษณาได้ And Lord Balaram would represent the family of Lord Krishna. เพราะว่าพระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยก็เป็นตัวแทนจากครอบครัวของกฤษณา So Rukmi thought this is a good idea. He thought, yes, we should do this. I will get revenge on them. แล้วก็รุกมีก็เลยคิดว่าอันนี้น่าเป็นไอเดียที่ดีแล้วคิดว่าจะสามารถแบบว่าแก้แค้นได้ So Lord Balaram wasn't very good at playing these games. He wasn't very good at chess, but he was very enthusiastic and he always liked to play different sports. แล้วก็ท่านก็ถึงแม้ท่านไม่ได้มีความชำนาญมากแต่ท่านก็มีความกระตือรือร้นที่จะเล่นกีฬาท่านก็เลยยอมรับคำท้า So when Balaram got challenged, he thought, yeah, very nice. So he accepted Rukmi's challenge and he sat down to play. หลังจากที่บารามได้รับคำท้าเนี่ยบารามก็เห็นด้วยแล้วก็บอกว่าแล้วก็ไปนั่งลงเพื่อที่จะเตรียมเล่นเกม So they began to bet. First of all, they were betting with gold coins. And first game they challenged, Balaram challenged 100 gold coins.
แล้วครั้งแรกก็ท้าทายบาลามก็ท้าไป100 เหรียญทอง And then second time they challenged not 100 but 1,000 coins. ครั้งที่2ก็เล่นอีกแล้วก็พนัน 1,000 เหรียญ And then the third time 10,000 coins. แต่ครั้งที่3เนี่ยปรากฏว่า 10,000 เหรียญ So each time Balaram lost and Rukmi was the winner. แต่ทุกครั้งเนี่ยก็คือบาลารามก็แพ้แล้วก็รุกมีก็ชนะมาโดยตลอด So every time when Lord Balaram lost, the king of Kalinga was there and he would criticize Krishna and Balaram. แล้วแต่ละครั้งที่บาลารามแพ้เนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้กษัตริย์คาลินดีเนี่ยวิจารณ์กฤษณาแล้วก็บาลาราม Yeah, the king was always joking, saying joking words about Krishna and Balaram. กษัตริย์เนี่ยก็จะพูดตลกเกี่ยวกับกฤษณาและบาลาราม And he would purposely show his teeth to Balaram. แล้วก็โดยความตั้งใจเนี่ยเขาก็มีการแยกเขี้ยวใส่บาลาราม So Balaram was losing. He lost the first few games, so he wasn't very happy. แต่บาลารามเนี่ยก็ไม่ค่อยดีใจมากเพราะว่าเริ่มแพ้ไปในเกมแรก And so when this king of Kalinga was speaking joking words about them and being nasty to them, then Balaram got a little angry. แล้วก็ตอนกษัตริย์คาลิงกาเนี่ยเริ่มพูดแบบไม่ดีใส่เขาเยาะเย้ยเนี่ยท่านก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดละเริ่มรู้สึกไม่ดี So then Rukmi again challenged Lord Balaram. He said, let's have another game. He said, this time the bet is 100,000 gold coins. แต่ในบาลารามเนี่ยก็ท้าอีกครั้งหนึ่งงั้นมาพนันอีกรอบครั้งนี้ขอ100,000 เหรียญ But this time Lord Balaram won. แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยบาลารามชนะ But Rukmi was so cunning that he claimed that Balaram was a loser and that actually he had won. แต่ว่ารุกมีเนี่ยพยายามโกงแล้วก็อ้างว่าตนเองเนี่ยชนะแล้วก็บาลารามแพ้ So this was actually a lie. Rukmi was lying. It wasn't true. Lord Balaram was a winner. So Balaram became very angry with Rukmi. แต่ว่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เลยมันเป็นคำโกหกเพราะบาลารามเนี่ยรู้อยู่ว่ารู้สึกโกรธเลยเพราะว่าความจริงเนี่ยเขากำลังพูดโกหกอยู่ I said Lord Balaram was so angry that he appeared, he was like a tidal wave in the ocean on a full moon day. It's like a big wave, you know. แต่ในหลังจากที่ถึงจุดขีดสุดแล้วเนี่ยบาลารามก็โมโหก็เหมือนกับคลื่นลูกใหญ่ที่ในมหาสมุทรในคืนพระจันทร์วันเพ็ญ So Lord Balaram's eyes are naturally red, but when he becomes angry, his eyes become more red. ดวงตาของบาลารามเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยก็จะแดงอยู่แล้วยิ่งเวลาโมโหก็คือจะแดงหนัก So this time he made a new bet. He said, this time we bet 100 million coins. เราบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเราขอไอ้นี่อีกทีหนึ่งขอพนันอีกทีหนึ่งแต่ครั้งนี้ขอเป็น1 ล้านเหรียญ100 ล้านเหรียญ Yes. So then again, Balaram was the winner. แล้วในครั้งนี้บาลารามก็เป็นฝ่ายชนะ But again, Rukmi claimed that he was the winner. แต่อีกครั้งหนึ่งรุกมีเนี่ยโกงและโกงว่าตัวเองเป็นผู้ชนะ And all the people who were around, who were watching, they were nearly all the friends of Rukmi. So Rukmi said to them all, am I not the winner? Isn't it true? I'm the winner. And they all wanted to support him. แล้วก็รุกมีก็เหมือนกับหาพวกแล้วบอกพวกว่าฉันไม่ชนะหรอเนี่ยฉันชนะชัดๆเลยฉันชนะเนี่ยแล้วทุกคนก็แบบว่าพูดตามว่าใช่เธอชนะ
And he asked especially his good friend, the king of Kalinga, who is the winner? And of course the king of Kalinga said, yes, of course, you're the winner. แล้วก็หลังจากแล้วเขาก็ถามเพื่อนสนิทของเขากษัตริย์ของคาลิงกาเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้เธอนั่นแหละชนะถูกแล้ว So at that time, then there was a voice from the sky, and it said to everyone, actually said, Balaram is the actual winner of this game. แล้วก็มีเสียงมาจากท้องฟ้าแล้วก็บอกว่าบาลารามเนี่ยเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในเกมนี้ And Rukmi is saying he's the winner. It's not true. He's telling a lie. He was not the winner. Balaram was the winner. แล้วก็บอกว่ารูปนี้เนี่ยพูดโกหกความจริงคือบาลารามผู้ชนะ But despite the voice from the sky, Rukmi was insisting that he said, no, I am the winner. Balaram lost. แต่รูปนี้ก็มีการเถียงเสียงจากสวรรค์ไปบอกว่าไม่ใช่ฉันชนะรูปบาลารามแพ้ So Rukmi was persistent. He was insisting he was a winner. So it meant he was getting ready to die. He's not going to live very long. แล้วก็จากการที่ได้ยืนยันนี้เนี่ยก็เหมือนกับได้นำความตายมาใส่ตัวนั่นเอง He'd become very proud because of the bad advice, because of bad association. He'd become very proud. เขามีความยิ่งยโสมากเนื่องจากได้คบหาสมาคมที่ไม่ดี He didn't give much importance to the voice which spoke from the sky. ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเสียงที่ได้ทำนายจากสวรรค์ So he began to criticize Balaram. And he said, Balaram, you two brothers, you're just cowherd boys. You don't know how to play chess. แล้วก็มีการบอกว่าก็มีการวิจารณ์บาลารามโดยกล่าวว่าพวกเจ้าสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องที่เลี้ยงโคก็เลยไม่มีความสามารถในการที่จะเล่นหมากรุกได้ He said, you may be good in taking care of cows, but you're no good at playing chess. You don't know how to play chess. You don't know how to fire arrows on the battlefield. That's not for you. You're just cowherd boys. You don't know these things. These things are for kings. เธอเนี่ยเป็นแค่เด็กเลี้ยงโคก็อาจจะมีความชำนาญแค่ในการดูแลพวกวัวพวกโคแต่ว่าจะไม่มีพวกเธอก็คงไม่มีความรู้ในด้านหมากรุกหรือว่าการยิงธนูในสนามรบหรอกเพราะนั้นน่ะมันสำหรับเจ้าชายสำหรับพวกกษัตริย์เท่านั้น So Rukmi said to Krishna and Balaram, he said, these arts, these things like playing chess and throwing arrows, shooting arrows, these are only known by the princes, those people in the royal family, from the family of kings. แล้วก็โดยเสียงหัวเราะที่เย้ยหยันเนี่ยก็บอกว่าอย่างเสียงดังบอกว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีไว้สำหรับเจ้าชายที่อยู่ในราชวังเท่านั้นที่จะเรียนรู้ So when Balaram heard this kind of talk, and he was not pleased. เมื่อบาลารามได้ยินการสนทนาแบบนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้สึกดีมากนะ And he could hear the other princes, all the other princes who were there, they were all laughing at him. แล้วก็มีเจ้าหญิงที่อยู่ข้างๆก็หัวเราะใส่เขา So Lord Balaram became angry, just like burning coals on a fire. แล้วก็บาลารามแล้วก็เริ่มโมโหก็ฉุนเฉียวมากเหมือนกับไฟที่กำลังเผาอยู่ภายใน So he immediately picked up his club, and without talking anymore, he hit Rukmi on the head and killed him. แล้วก็ท่านก็คว้าเอาคาถามาแล้วก็ถือบนมือหลังจากนั้นก็ไม่พูดอะไรมาก
แค่ฟาดไปที่หัวของรุกมีทำให้รุกมีเสียชีวิตลงทันที So from one blow, Rukmi fell dead, and he was gone, finished with that one hit of the club. แล้วแค่โดนคาถาไปแค่รอบเดียวตีหัวเนี่ยปรากฏรุกมีก็ตายสิ้นชีพไปเลยทีเดียว So Rukmi was killed by Balaram on the auspicious day of Aniruddha's marriage. รุกมีก็โดนสังหารโดยบาลารามในวันที่เป็นสิริมงคลในวันงานแต่งของอนิรุดา So this is the kind of thing which happens in the Kshatriya families, when you're in the families of these great kings. This is how they live, that they often fight with each other and kill one another. อันนี้เนี่ยเป็นสถานการณ์หรือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในครอบครัวของพวกกษัตริย์หรือพวกกษัตริย์จะมีการฆ่าการทำลายการหนีเกิดขึ้นอยู่เรื่อย So the king of Kalinga was watching, and then he became afraid because he thought the Balaram would kill him, so he tried to run away. แล้วเขาก็กษัตริย์เนี่ยก็เริ่มกลัวแล้วก็คิดว่าบาลารามจะฆ่าเขาด้วยเขาก็เลยรีบวิ่งหนีไป But before he could escape, even a few steps, Balaram captured him. แต่ว่าก่อนที่เขาจะหนีไปได้เนี่ยบาลารามก็จับเขาไว้ก่อน So the king had always been showing his teeth when he was laughing and criticizing Balaram. So Balaram broke all the king's teeth. แล้วกษัตริย์นี้เนี่ยก็ชอบหัวล้อแล้วก็โชว์ฟันให้บาลารามแต่บาลารามก็เลยจัดการทำให้ฟันร่วงหมดปาก And Balaram just took his club and he smashed him and broke all of his teeth. แต่บาลามก็ใช้คาถาฟาดไปปรากฏว่าฟันหักทั้งหมดทั้งปากเลย And the other princes, the other people who were supporting Rukmi and the king of Kalinga, they also got captured by Balaram. And Balaram beat them with his club and broke their legs, and broke their hands. แล้วก็กษัตริย์องค์อื่นที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ส่งเสริมรุกมีเนี่ยบาลามก็จะตีเขาไว้บางคนก็แขนหักบางคนก็ขาหัก So they didn't try to fight Balaram, and they just tried to run away from him. เพราะเขาก็ไม่มีใครคิดที่จะต่อสู้กับบาลารามแต่คิดที่จะหนีไป So during this fight between Balaram and Rukmi, Krishna didn't say a word. He didn't say anything. ในระหว่างการต่อสู้เนี่ยกฤษณาก็ไม่ได้บอกอะไร Krishna knew that if he took the side of Balaram, then Rukmini wouldn't be happy. กฤษณาทราบว่าถ้าเกิดว่าถ้าท่านเนี่ยไปอยู่ฝั่งของบาลารามเนี่ยรุกมินีจะไม่ดีใจ And if Lord Krishna had said that the killing of Rukmi was not good, then Balaram would not be happy. แต่ถ้ากฤษณาบอกว่าปากว่าการฆ่ารุกมีมันไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้บาลารามเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ So Lord Krishna decided best thing to do is not say anything, just keep quiet. แล้วกฤษณาก็ตัดสินใจว่าทางที่ดีที่สุดก็คือการที่ไม่พูดอะไรเลยเงียบดีกว่า Even though it's the death of his own brother-in-law, Rukmi, but he didn't say anything. ถึงแม้ว่าเป็นพิธีวันเสียชีวิตของพี่เขยเนี่ยเขาก็ไม่กฤษณาก็ไม่พูดอะไรในวันงานแต่งของหลานเขา He didn't want to do anything to disturb the nice relationship which he had with Balarama and with Rukmini. เพราะท่านไม่อยากจะไม่อยากจะให้มันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของบาลารามและก็รุกมินี So then after this, then the bride that's the granddaughter of Rukmi, her name was Rochana, and the bridegroom, that's Aniruddha, they were put on the chariot and they were sent to Dwarka. ทั้งคู่เนี่ยทางเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเนี่ยเขาก็ให้ก็ขึ้นส่งรถไป
แล้วก็ให้เดินทางไปก็มีทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็มีโรจนาแล้วก็อนิรุทธะ And they were accompanied by the bridegroom's party, by Aniruddha's party, meaning Lord Krishna and Rukmini and Pradyumna and Samba and all of these people. แล้วก็มีขบวนไปด้วยขบวนฝั่งชายก็คือมีกฤษณามีรุกมินีมีประดุมนาพวกนี้ไปด้วย So they were always protected by Lord Krishna. Lord Krishna is famous as the killer of the Madhu demon. พวกเขาก็ได้รับการคุ้มครองโดยกฤษณาผู้ที่มีชื่อว่าสังหารมารมาดู So they all left Bojakata and they left to go back to Dwarka in a happy mood. และทุกคนออกจากโบจาคัตตาไปแล้วก็เดินทางกลับไปอย่างมีความสุข So this is the end of the story about the family members of Lord Krishna. อันนี้ก็จบในบทที่พูดถึงเกี่ยวกับตารางวงวานของราชวงศ์กฤษณะ All right, we'll go on to chapter 62, which is entitled Usha and Aniruddha. แล้วก็ไปกันต่อนะคะในบทที่62ชื่อบทว่าการพบปะระหว่างอุชาและก็อานิรุดะ Now we just heard how Aniruddha got married to Rochana, who was the granddaughter of Rukmi. ตอนนี้เราก็เพิ่งฟังไปว่าอานิรุดะเนี่ยเข้าพิธีสมรสกับโรจนาที่เป็นหลานของรุกมี But here we're going to hear how Usha gets another wife. Aniruddha gets another wife. แต่อานิรุดะเนี่ยมีภรรยาอีกคนหนึ่งเราจะฟังเรื่องราวกันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร All right. So the meeting of Aniruddha and Usha caused a great fight between Lord Krishna and Lord Shiva. การพบปะระหว่างอานิรุดะและก็อุชาเนี่ยทำให้เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ขึ้นระหว่างกฤษณาและก็พระศิวะ So it's a very interesting and mysterious pastime. อันนี้เป็นเรื่องราวที่เร้นลับแล้วก็น่าสนใจมาก And Maharaj Parikshit was eager to hear the whole story from Sukadeva Goswami. ๆแต่มหาราชปริชิตก็มีความตื่นเต้นมีความกระตือรือร้นมากที่จะฟังเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ทั้งจากสุคเดวะโกสวามี So Sukadev tells Maharaj Parikshit, he said, "You must have heard the name of King Bali. He was a great devotee who gave away in charity all that he had." แล้วท่านสุคเดวะโกสวามีก็กล่าวว่าท่านคงเคยได้ยินพระนามของกษัตริย์บาลีที่เป็นสาวกชั้นเยี่ยมเลยแล้วก็ท่านเนี่ยแบบทำทานคือให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นทานไปหมดเลย And he gave away, he had a lot to give away. He was the king of the world and he gave away the whole world to Lord Vamanadev. แล้วก็ถวายโลกทั้งใบให้กับวามนเดช Lord Vamana is the incarnation of Vishnu. He's a dwarf Brahmana. วามนะเนี่ยเป็นอวตารของพระวิษณุในรูปของพราหมณ์แคะ So it was Lord Vamanadev who came to beg the 3 steps of land from Bali Maharaj. แล้วท่านก็วามนะเนี่ยก็มาขอทานเป็น3 ก้าวพื้นดิน3 ก้าว And this way he took away the whole world from Lord Bali Maharaj and he gave it back to the demigods. แล้วท่านก็ยึดเอาก้าวใหญ่3 ก้าวแต่ก้าวแต่ละก้าวใหญ่มากจนได้โลกเนี่ยคืนให้กับเหล่าเทวดาไป So that King Bali, he had 100 sons, and the oldest of all of the sons was Banasura. แล้วก็บาลีเนี่ยมีโอรสทั้งหมด100 องค์แต่ว่าองค์ที่โตที่สุดเนี่ยมีชื่อว่าบานาสุระ So Banasura was born of Maharaj Bali, and he was a great devotee of Lord Shiva. แล้วก็บานาสุระเนี่ย
เกิดจากมหาราชบาลีเนี่ยผู้ที่เป็นพอเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ของพระศิวะ He always wanted to do service for Lord Shiva. พร้อมที่จะทำการรับใช้พระศิวะอยู่เสมอ So because Banasura was because of his devotion to Lord Shiva, he got a big position in society, and he was honored in every way. แล้วก็เนื่องจากเขาเนี่ยมีการแบบอุทิศตนต่อพระศิวะเป็นอย่างมากเนี่ยเขาก็เลยได้รับการเชิดชูเนี่ยจากทุกๆด้าน And he was very intelligent and very generous also. แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็มีแบบว่าความเสรีมากด้วย And all of his activities were very glorious. แล้วก็กิจกรรมทั้งหลายของท่านเนี่ยก็เป็นที่น่าสรรเสริญมาก He never deviated from his promise and his word of honor. He was very truthful and fixed in his vows. ๆแล้วก็ไม่เคยผิดคำพูดมีการรักษาคำสัญญาเป็นอย่างมาก So he was the king. He was ruling from the city of Sonitapur. แล้วตอนนั้นเนี่ยท่านก็ปกครองเมืองที่ชื่อว่าโซนิคาปุระ And by the grace of Lord Shiva, Banasura had 1,000 arms. ด้วยพรของพระศิวะเนี่ยทำให้บานาสุระเนี่ยมี 1,000 มือ And it was so powerful that even demigods like King Indra were serving him. แล้วก็เขาเนี่ยมีพลังมหาศาลจนแม้แต่เราเทวดาอย่างพระอินทร์เนี่ยก็รับใช้เขาอยู่ So long ago, in the past, Lord Shiva had been dancing. And Lord Shiva dances, he does that special dance called Tandava Nritya. นานมาแล้วเนี่ยพระศิวะเนี่ยเคยเต้นรำในการเต้นรำชนิดนี้เนี่ยจะเรียกว่าทันดวานิตย And because he does this dance, Lord Shiva has got the name Nataraj, the king of dance. เป็นเพราะว่าท่านเนี่ยทำการเต้นในครั้งนี้เนี่ยเลยมีพระนามว่านัตราชเป็นเทพแห่งการเต้นอะไร So Banasura, he helped Lord Shiva in his dancing. He helped him because he was playing the drum. He beat the drum with his 1,000 hands. แล้วก็บานาสุระเนี่ยเป็นผู้ช่วยพระศิวะในการเต้นรำนี้เนี่ยพระบานาสุระเขาจะตีกลองให้เป็นจังหวะเขาจะตีโดยการใช้พันมือของเขา So Lord Shiva is Asutosh. He's very easily pleased. And when the demon Banasura played the drum nicely, Lord Shiva became very pleased. พระศิวะเนี่ยมีพระนามว่าอาชุโทชนั่นก็แปลว่าท่านเนี่ยโปรดปรานเนี่ยง่ายทำให้ท่านพึงพอใจได้ง่ายเพราะฉะนั้นหลังจากที่มารท่านนี้เนี่ยตีกลองให้พระศิวะแบบนี้พระศิวะก็โปรดปรานเขา So Lord Shiva always likes to protect people who take shelter of him. พระศิวะทรงเป็นผู้ที่ชอบปกป้องสำหรับบุคคลที่เอาพระองค์เอาท่านเนี่ยเป็นที่พึ่ง And Lord Shiva is the master of all living entities in the material world. พระศิวะเนี่ยก็เป็นเจ้านายของมวลชีวิตในโลกวัตถุนี้ด้วย So Lord Shiva told Bana, he said, I'm very pleased with you. He said, whatever you want, you can ask from me, and I will give it to you. แล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านก็ทรงมีความพอใจกับบานาสุระเป็นอย่างมากแล้วก็ตรัสว่าเธอปรารถนาสิ่งใดเนี่ยเธอขอฉันได้เลยเดี๋ยวฉันจะให้ So then Banasura said to Lord Shiva, he said, all right, if you want to please me, you please stay in my city. You stay here just to protect me. And if any of my enemies come and attack me, you can help me and defend me. แล้วก็พระศิวะก็บอกว่าโอเคพ่อของข้าคือข้าเนี่ยอยากจะให้เจ้าเนี่ยอยู่ที่นี่
แล้วใครแล้วก็ดูแลคุ้มครองที่นี่ถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยศัตรูที่ไหนมาเนี่ยเธอก็ช่วยข้าในการต่อสู้กับศัตรู So one time Banasura came to offer his respects to Lord Shiva, and he touched the lotus feet of Lord Shiva. และการครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีเหตุการณ์ก็คือบานาสุระเนี่ยมาถวายความเคารพต่อพระศิวะแล้วก็ก้มลงกราบในเท้าพระศิวะ He touched the feet of Shiva with his helmet, and the helmet was shining like the sun globe, and he offered his obeisances unto Lord Shiva. แล้วก็บอกว่าแล้วก็ในขณะที่ก้มลงกราบเนี่ยปรากฏว่ามงกุฎเนี่ยที่ส่องแสงสว่างสวัยเหมือนกับพระอาทิตย์เนี่ยก็มาแตะที่พระบาทรูปดอกบัวของพระศิวะเนี่ยเป็นการแสดงความเคารพ So when he was offering his obeisances to Lord Shiva, at that time Banasura spoke to Lord Shiva, and he said to Lord Shiva, he said, anybody who has not fulfilled, who hasn't satisfied his ambition, will be able to do so by taking shelter of your lotus feet. แล้วก็หลังจากที่ถวายความเคารพเช่นนั้นเนี่ยบานาสุรักก็จะกล่าวว่านายที่รักผู้ใดที่ยังไม่ได้ตอบสนองความใฝ่ฝันของตนเนี่ยจะสามารถทำได้ด้วยการมาพึ่งพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ Lord Shiva, Banasura said, your lotus feet are just like a desire tree from which we can get anything we want. นาสุราเนี่ยก็บอกกับพระศิวะว่าพระบาทของพระองค์เนี่ยก็เหมือนเปรียบเสมือนกับต้นไม้สมใจนึกที่เราเนี่ยขออะไรก็ได้ตามที่ใจเราปรารถนา So Banasura said to Lord Shiva, he said, you have given me 1,000 arms, but I don't know what to do with them. แล้วก็เขาก็จะบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงประทานพรให้มือ 1,000 มือกับข้าแต่ข้าไม่รู้จะทำอะไรกับมันดี He said, I cannot, he said, they're just a burden for me because I cannot use them properly in fighting. แล้วก็บอกว่าพอข้าแบบไม่ได้ใช้งานกับมันเลยมันก็เหมือนกับเป็นภาระให้ข้าไปเฉยๆ I can't find anyone good enough to fight with me. ข้าไม่เห็นใครเลยไม่เจอใครที่จะแบบว่าเก่งพอที่จะต่อสู้กับข้าได้ The only person who could possibly fight with me is you, Lord Shiva. แต่บอกว่าไม่เจอใครที่จะสู้กับข้าได้แล้วนอกจากตัวท่านเอง You are the original father of the material worlds. เพราะท่านเนี่ยเป็นเสด็จพ่อของโลกวัตถุ So sometimes I feel like I want to fight with my arms, and I go out to find a person to fight me. แต่บางครั้งเนี่ยข้าไม่รู้จะต่อสู้กับใครบางครั้งอยากจะต่อสู้กับมือของตัวข้าเองแต่สุดท้ายก็ต้องออกไปหาคนที่ข้าจะต่อสู้ด้วย But whenever I go out to find somebody to fight, everybody runs away because they know how powerful I am. แต่ทุกครั้งที่ข้าออกไปหาเหยื่อที่จะต่อสู้ด้วยเนี่ยปรากฏว่าไม่มีใครกล้าที่จะต่อสู้กับข้าเพราะว่าคิดว่าข้าเนี่ยแข็งแกร่งมากแล้วกลัวแล้วก็หนีกันหมด So I'm not able to find anybody who can give me a good fight. เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นเหตุให้ข้าเนี่ยไม่ได้หาใครเลยแต่หาใครที่เป็นนักต่อสู้ที่เก่งๆไม่มีเลย So just to satisfy my hands, my arms, because they want to fight, so he said, I go and beat the mountain. I beat my hands against the mountains, and in this way I tear many great mountains to pieces. และเพื่อให้ความพึงพอใจกับมือข้าเนี่ยข้าต้องไปแล้วก็ทำลายภูเขาต้นไม้เยอะแยะมากมายภูเขาดีๆก็ถูกข้าทำลายหมดเพื่อให้
แขนของข้าพึงพอใจ So Lord Shiva understood that the benediction which he'd given Banasura had become a problem for him. และพระศิวะก็เลยเข้าใจแล้วว่าพรที่ตนเองได้ให้กับบานาสุราไปเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาสำหรับบานาสุราแล้ว So Lord Shiva told Banasura, he said, "You're a rascal. You are very eager to fight. But since you have no one to fight with you, you are distressed." บอกว่าความจริงแล้วเนี่ยเธอเนี่ยเป็นผู้ที่อับโชคแล้วก็โง่เขลามากเพราะว่าไม่มีใครมาสู้กับเธอแล้วเนี่ยเธอก็ยังจะเสียใจ You may think that there is no one in the world to oppose you except me. But Lord Shiva said, I say that you will eventually find such a person who can defeat you. แล้วก็แต่เจ้าเนี่ยกลับคิดว่าไม่มีใครมีคุณสมบัติที่จะสู้กับเจ้าได้นอกจากข้าแต่ความจริงมันไม่ใช่เช่นนั้นในไม่ช้านี้เจ้าจะได้เจอกับคนที่สามารถจะต่อสู้กับเจ้าได้ So at that time, your life will come to an end, and your flag will no longer fly. บอกว่าแล้วตอนนั้นเนี่ยเจ้าจะจบชีวิตลงแล้วก็ธงแห่งชัยชนะของเจ้าเนี่ยจะไม่ได้โบกอีกต่อไป And the false pride which you have will be smashed to pieces. แล้วก็เกียรติยศศักดิ์ศรีที่เจ้ามีทั้งหมดเนี่ยมันก็จะถูกบดขยี้จนไม่เหลืออะไรดี So after hearing Lord Shiva's statement, Banasura he was actually pleased. หลังจากที่ได้ยินคำพูดของพระศิวะและปานาสุรารู้สึกดี So Banasura was very puffed up because of his power, because of his strength, because of the blessings given to him by Lord Shiva. He'd become very proud. บานาสุราเนี่ยรู้สึกมีความยิ่งยโสมากเพราะว่ากระจักพรที่ตัวเองได้มาแล้วก็พลังที่ตัวเองมี But when he heard Lord Shiva tell him that there's somebody going to come who's more powerful than him and who would defeat him, then he was very happy. เวลาเขาได้ยินว่ามีคนที่เก่งที่จะมาต่อสู้กับเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกดีมาก So Banasura went home with great pleasure, and he always waited for the day when the person would come who would give him a good fight. ๆแล้วบานาสุราก็กลับไปบ้านแล้วก็รอคอยว่าเมื่อไรวันนั้นจะมาวันที่คนที่ต่อสู้เก่งจะมาแล้วก็ต่อสู้กับเขา And they would take away all his strength. But Banasura was such a foolish. He was such a foolish person. บานาสุราเนี่ยเป็นมารที่โง่เขลามาก Demons are usually stupid. They're foolish people. ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมารเนี่ยจะเป็นบุคคลที่โง่เขลา And often they have too much strength or too much opulence, and they want to show off their power. สิ่งที่เขาจะมีก็คือพลังหรือว่าความมั่งคั่งแล้วเขาจะอยากโชว์หรืออยากโชว์สิ่งเหล่านี้ And they want to feel satisfaction when they show their power to others.
เขาก็จะมีความพึงพอใจเวลาเขาได้แสดงไอ้ความเป็นไอ้นี่ของเขาพลังของเขา So these demons, they feel satisfied when their powers are exhausted. แล้วพวกมารเหล่านี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยจะมีความพึงพอใจเมื่อความมั่งคั่งแล้วนี่ของเขาเนี่ยหมดไป They have power, but they don't know how to use it for the right purpose. เขามีพลังแต่เขาไม่รู้ว่าจะใช้พลังไปในทางที่ถูกต้องเนี่ยได้อย่างไร So they're unaware of the benefit of Krishna consciousness. รู้ถึงผลประโยชน์ที่ได้รับจาก Krishna consciousness. There are two classes of people. There is a demon and there's a devotee. มันมีบุคคลอยู่สองประเภทบุคคลประเภทที่เป็นสาวกกับบุคคลประเภทที่เป็นมาร So those people who are not devotees, who are not Krishna conscious, are generally referred to as they are devotees of the demigods. แล้วก็ประเภทที่เป็นสาวกเนี่ยก็คือประเภทแบบว่าเป็นแบบเราเทวดา But the devotees, those who are devotees, they worship the Supreme Personality of Godhead, Lord Krishna or Lord Vishnu. บุคคลที่เป็นสาวกเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบูชาพระกฤษณะหรือพระวิษณุ And they will use everything for the service of the Supreme Lord Krishna. เขาจะใช้ทุกอย่างไปในการรับใช้พระผู้เป็นเจ้าสูงสุด Krishna. But those people who are not Krishna conscious, they utilize everything for sense gratification. สำหรับบุคคลที่ไม่ได้เป็น Krishna จิตสำนึกเนี่ยเขาจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อการสนองประสาทสัมผัส So Banasura is that kind of person. He's a perfect example of the person who does everything for sense gratification. งั้นบานาสุราเนี่ยเป็นตัวอย่างของบุคคลที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อการสนองประสาทสัมผัสของตนเอง So for his own satisfaction, for his own satisfaction, he wants to use his power to fight. เพื่อให้ความพึงพอใจกับเขาเองเขาอยากจะใช้พลังของเขาในการต่อสู้ But he couldn't find anybody to give him a good battle. แต่ก็หาใครไม่ได้ที่จะแบบมาสู้กับท่าน Okay, so we'll find out what happens next week when we read more. โอเคเดี๋ยวเราก็จะจบคำบรรยายไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง Okay. So it's a long story. We'll hear about Aniruddha getting another wife. มันเป็นเรื่องราวที่ยาวเดี๋ยวเราก็ฟังกันเกี่ยวกับอนิรุดดาได้ภรรยาอีกคนหนึ่ง And how Banasura becomes his father-in-law. แล้วก็บานาสุราเป็นพ่อได้อย่างไร All right, are there any questions? มีคำถามไหมคะ Yes from Vishnu Priya ก
Hare Krishna, Guru Maharaj, Dalavatana, Krishna Chetna, Humble officers, according to Srila Prabhupada. อาจารย์แปลให้พี่หน่อยนะคะค่ะความสงสัยของพี่ก็คือเหมือนกับว่าใน four principle อ่ะก็คือมีข้อห้ามในการเล่นการพนันความสงสัยของพี่ก็คือทำไมกษัตริย์ยังคงเล่นการพนันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เป็นข้อห้ามของสนาตานดามะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะHer question is, in the four regulative principle, the gambling is also there, that one should not do it. But in the story of Kshatriya, we can see that often they're being doing this gambling thing. So it's not against the Vedic literature or Vedic law. But if you're a Kshatriya, then it's allowed. But there are no Kshatriyas in the Kali Yuga. ความจริงการพนันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พระเวทอนุญาตให้ Actually, Lord Shiva is not different from Sankarshan. At the same time, Lord Shiva is a devotee of Sankarshan. It's hard to understand. It's like one and different. But they said the snakes on the body of Lord Shiva represent Lord Sankarshan. Yes. Okay, thank you, Guru Maharaj. บางทีก็ถามถึงพระศิวะกับคองูที่ใส่บนคอพระศิวะบอกพระศิวะบูชาสังฆทานหรือเปล่าท่านก็บอกว่าใช่แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เข้าใจยากนิดนึงเพราะว่าก็บอกว่าพระศิวะก็เป็นหนึ่งในสังฆทานเหมือนกันอะไรก็มันก็จะประมาณนี้โอเคVaishnavi Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. I was surprised that someone can have a hatred towards God also. Rukmi had a hatred towards Lord Krishna, and Balaram gave him 2 or 3 chances in the gambling, and finally he got killed by Balaram. So he also get liberation, Guru Maharaj. He had a relationship with the God in hatred, something like that. He had a what? Some hate thinking of the Lord in hatred, like Kamsa. Well, yeah, demons killed by Krishna, in the presence of Krishna, they all get liberated, right? Yeah, yes, they all got liberated. Sayuja Mukti. Yes. Yeah, they are there. So, yeah. Rukmi at least got Sayuja Mukti, yeah? Yeah, yes, Guru Maharaj, yeah. Because Krishna's there, Balaram's there, Balaram killed him, so, yeah, they get liberated. Yes, Guru Maharaj. Yeah. But they will also get purified. Oh, definitely, yes. These demons that were killed like that, they're not ordinary. You could imagine, you know, his son and his daughter and his granddaughter, they got married to Krishna's son and grandson. So they must be very special. And his sister is Rukmini, and Rukmini is the wife of Krishna. So Rukmini is the goddess of fortune, Lakshmi. And so his sister is the goddess of fortune. So, you know, Rukmini is definitely not an ordinary, just any ordinary demon. He's really a very special demon. Yeah, yes, Guru Maharaj, I understand now. Yeah, they must be very special soul. Yeah. Yeah. So to be killed by Lord Balaram, yeah. They don't say much about what happened to him, but certainly he will have a good destination. Yes. Okay. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. Are there any more questions, Archana? From Sri Devi Gaurangi Mataji. Oh, yeah? One last question.
Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I have a question that I've been having for a long time. I hope I can ask it today. How come for generations and generations of people of Hindu origin, how come they do not know this concept of a Supreme Lord? Like myself, being of Hindu origin, only when I come to Krishna consciousness, then I know that there is something, the concept of a Supreme Lord, and then there are administrative demigods. But how come religions like Islam and Christianity, they have some conception of a God, and then they don't have these so many other gods, except for the Greeks like that, or the Romans? Why is it that it has been hidden from Hindus all this while? Only if they become Vaishnava, then they know there is a Supreme Lord, and then the rest are all administrative demigods. Why is it like that, Guru Maharaj? Thank you, Guru Maharaj. Well, there's different understandings about creation. You know, in Christianity, they say God created the world in 7 days. We're not told very much about how he did it. And generally, Christianity, they think life is only on this one planet. You see, they don't have knowledge about life on other planets. So they have a very limited understanding about the nature of life and about the creation of God. They think God only created life on this one planet, and the other planets there's no life there. Although there's a lot of evidence about unidentified flying objects, so many different times the different things appear in the sky, they cannot explain them. So there's many reasons. It's a big subject matter. But if you look at Christianity, you know, Lord Jesus said, there's so much more I can tell you, but you're not ready to receive it. Because Lord Jesus was preaching in a desert to people who were not very cultured or civilized. And even for what he did teach, they crucified him. The people where Lord Jesus was preaching, he was in a desert country, you know, and the people were quite barbaric. So he had to preach according to what they could understand. That's the point. What can people understand? The teacher knows how much to present according to the understanding of the students. So people who are not so much developed, they cannot understand very much, so you keep it very simple for them. Okay. You see, just like Buddhist people, they don't believe in God. That, you know, they're atheistic. They don't believe in God. They simply believe, but they believe in Buddha. They have faith in the Buddha. You know, they have faith in the Buddha person. You know, they don't have faith in God. They don't believe in the divine energy or anything. But they just follow the Buddha. So they have faith in him. So follow him. And that was as far as they could go. They're not, you know, they're atheistic people. They're not very well educated. So Lord Buddha came to cheat the atheists. And he taught them, just follow me. So they followed him, and then because they followed Lord Buddha, so they got some good result. Mm-hmm. อันนี้นะคะท่านก็พูดถึงการที่แบบว่ามันจีก็ถามในส่วนของการที่แบบว่าแต่ละศาสนาบอกถึงการเกิดของโลกเนี่ยยังไงบ้างอะไรอันนี้เนี่ยก็ได้บอกว่าในแต่ละศาสนาที่ต่างกันออกไปอย่างศาสนาคริสต์เนี่ยจะบอกว่าพระเจ้าใช้เวลาสร้างโลกประมาณ20 วันอะไรอย่างนี้ซึ่งในของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกในตรงส่วนนั้นอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วตอนสมัยพระเยซูตอนท่านแบบเผยแพร่ตอนนั้นเนี่ยเริ่มเผยแพร่ในที่เป็นแบบทะเลสาบก่อนแล้วผู้คนก็แบบไม่เชื่อคำสอนของท่านอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าพูดในเชิงของศาสนาพุทธเนี่ยก็จะมีการก็ผู้คนก็จะไม่เชื่อในว่ามีพระเจ้าอะไรก็จะไม่เชื่อในรูปลักษณ์นี่ก็เป็นการได้รับคำสอนมาแบบไหนเขาก็จะมีความเชื่อกันแบบนั้น So
understanding the realm of demigods. We see even in Hindu culture, a lot of people, they think ultimately it's all one. And they think the demigods, this is just imagery, it's not real. They're just forms to meditate on, and ultimately there's only the oneness or the nothingness. Oneness or nothingness, this is their understanding of the absolute. แล้วก็เขาก็จะเชื่อกันว่าสัจธรรมสูงสุดก็คือการเป็นหนึ่งและการเป็นหนึ่งก็คือการไม่มีอยู่หรือการเป็นศูนย์นั่นเองก็คือการเชื่อในสิ่งที่ไม่มีอยู่อะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นสัจธรรมสูงสุดสำหรับพวกเขา So different people have different understandings of what is God or who is God. You try to get them to understand something more is a difficult job. To bring people up from materialism, to bring them up to understand first of all that there is God and God is a person. It's a long way up. It's a big way. It's a long way to go. เพราะว่าจากการที่เราจะพัฒนาคนให้แบบมาเข้าใจตรงนี้มันก็เป็นแบบว่าหนทางที่ยาวไกลอยู่กว่าเขาจะมาเข้าใจเกี่ยวกับวิธีทิพย์แล้วก็จะมาเข้าใจเกี่ยวกับความที่ว่าถึงพระเจ้ามีอยู่จริงเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ยาว Of course, we do see in the Vedic culture there's a hierarchy, there's a spiritual hierarchy. There are demigods, and ultimately there's one supreme God. So that's stated in the Vedas. So people have to be more educated gradually, can understand. If you can bring people, first of all, to the Vedas, then from the Vedas, then you can bring them to understand the higher aspect of the Vedas, that there's a supreme God. In the Vedas it mentions about demigods and worship of demigods to fulfill our needs in material life. And so it's good for materialistic people, demigod worship is helpful, people satisfy their desires. And then gradually they'll start to think about getting something which is eternal instead of just something which is temporary. They'll want to know, what do I have to do? Because these demigods are giving only material things. So how do I get something which is eternal? So then they can hear about the one Supreme Lord. So that it's a big, it's a change in their thinking to bring them up from demigod worship, to bring them up to understand there's a Supreme Lord over everyone. Yes, Guru Maharaj. In the reading book, my reading scriptures group, Bhagavad Gita, one girl brought her sister in, and then after that, at first one girl was very enthusiastic about the Bhagavad Gita reading. But as soon as in chapter 2, early part of chapter 2 mentions of Lord Krishna being the Supreme Personality of Godhead, then she wrote to me saying her sister's very upset by those statements and it was persuading her to leave the group. Then I tried explaining to her, and tell her, just bear with me some more. When we go on to read other chapters, things will become clearer to you. Now we are just in chapter 2. Then when we go on, you will understand more. So if your sister wants to leave, let her leave. Then she said, I need to show loyalty to my sister. So we are offended because for us, Lord Shiva is the Supreme Personality. We cannot tolerate to see Lord Krishna mentioned as Supreme Personality here. So we are both leaving, they told like that. So I said, okay, up to you, you leave, but you're welcome to come back again next time. I just told her like that. So the two sisters left. So like that, Guru Maharaj. But what Guru Maharaj explained just now is useful for my preaching, because I can tell them about the gradual elevation from material to spiritual, the temporary material things that demigod give, which I can emphasize about that. Well, they were devotees to Shiva, was it? They are not devotees, Guru Maharaj, they are outsiders, non-devotees. Why did... A devotee of Lord Shiva, yeah, maybe some ardent followers of Lord Shiva, maybe followers like that. Lord Shiva, yeah. Why were they offended by the personality of Godhead? Because they want, in their mind, it's Lord Shiva is the supreme. Oh, Lord Shiva is... Oh, yeah, Lord Shiva is supreme in the material world.
Yeah, I tried telling her, but then she wanted to show allegiance to her sister. No. So actually, I was a bit uncomfortable because I don't know the sister. I know this person, but I don't know the sister. So I was a bit, I had some trepidation about, letting the sister come into the group, because sometimes they come misunderstand, and then they are not patient to wait and let the Bhagavad Gita unfold. As it unfolds, it becomes more revelation. Yeah. But very strong views, some of them. But I've got a good group. There are about 10 of them. Okay. About seven or eight will come every week. Sometimes less people a particular week, but then they are quite keen and they do come. They are quite What are keen. you reading now? Bhagavad Gita? I'm reading Bhagavad Gita. Yeah, Bhagavad Gita, Guru Maharaj, 2.47 now. Chapter 2, verse 47. We have reached up to there, but now a bit slow going because the purports are rather long. So we have a discussion after the reading, and then I am slowly introducing them to pranams, and then we also sing the Maha Mantra, get them to take turns to do the call and response Maha Mantra, teaching them some easy tunes. And then like that, Guru Maharaj, and introducing them to Srila Prabhupada's daily purports. Every day there is in the calendar, Prabhupada calendar, there is a purport there. So introducing them to those purports, I put a flower at the calendar, I take a photo, and then I send it to the group. I will really pray, and I'll be very happy and honored and very fortunate if one day Guru Maharaj can come into the group. It's a bit late, 9:45 p.m. Malaysian time on Thursday. I will send the link to Guru Maharaj. When Guru Maharaj is free, can come. Okay, I'll see. That will be very thrilling and very interesting. The others are quite nice, actually. They're very innocent people, and they just want to know more. One has asked me for beads. I've posted beads to her, beads and chanting bag, and a picture of Radha Madhava, which I laminated. I've got some gifts to give people. So I gave her a laminated picture of Radha Madhava from Mayapur. Oh, good. And then given her, I've got a lot of gifts I keep, and then if people want, I give them gifts like this. So I gave her a chanting bag as a gift. The beads, I told her, you purchase the beads, I told her, because it's good for you to contribute to our temple as well. Like that, Guru Maharaj. Okay. Thank you so much, Guru Maharaj, for introducing me to this service. It's really very happy with this service. And I also have my Ramayana reading group. There's only 3 of us reading Ramayana now. And and also another thing is that, like Guru Maharaj mentioned, go to the house. So there's a lady near my house whom I always give prasadam to. So I'm planning to go on Tuesdays at around between 5 to 6 to read Bhagavad Gita with her, taking Guru Maharaj's advice to even reach out to people who don't have Zoom and things like that. Sit and read with her. She's very receptive to reading Bhagavad Gita. So I thought of going to the house and read with her like that slowly. She's 75 years old, Guru Maharaj. Oh, okay, very nice. Yeah. Yeah. Thank you so much, Guru Maharaj, for your mercy, love and kindness. I'm eternally indebted to Guru Maharaj. Thank you so much. Thank you, Sri Devi. Hare Krishna. Hare Krishna, Guru Maharaj. Okay, Archana, thank you very much. Archana? Thank you, Guru Maharaj. Yes, Guru Maharaj. Okay, thank you, and thank all the devotees. Okay, Srila Prabhupada ki jai. Yeah. Thank you, Gurudev. Guru Maharaj.